Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan gua di sini. Di video gua kali ini akan membahas seputar cara membuat video efek tulisan atau tipe writer text. Nah, sebelum memulai video kita kali ini, buat kalian yang belum subscribe channel ini, silahkan di subscribe terlebih dahulu karena subscribe itu gratis ya guys ya. Dan dukung terus agar channel ini bisa semakin berkembang. Nah, tanpa berlama-lama lagi, kita buka untuk aplikasi Capcutnya. Nah, di sini kita sudah berada di tampilan awal dari Capcut. Kita klik proyek baru. Di sini gue akan mencontohkan sebagai contoh, gue pakai wallpaper yang hitam saja. Di sini klik tambah. Lalu di sini untuk menambahkan efek tulisan ketikan, kalian bisa lanjut klik teks, tambahkan teks. Sini gue bakal memberi contoh tulisan selamat menonton. Kita klik checklist. Setelah itu kita klik layarnya, lalu klik untuk gayanya. Di sini kita buat animasinya biar lebih keluar. Di sini gue pakai tipe 1. Kita atur untuk keterlambatannya. Oke, kalau sudah dirasa cukup, kita checklist 1 dan kita atur untuk penempatannya. Oke. Di sini gue akan menambahkan juga teks di bawahnya. Jangan lupa subscribe. Oke, jika sudah kita tempatkan di bawah yang tadi kita ketik. Kita klik layar yang di atas. Kita samakan sama yang di bawah agar nanti video akhirnya itu sama. Oke, di sini kita klik layarnya lagi. Kita klik gaya. Klik animasi. Dan untuk animasi kita tetap sama pakai tipe 1 ya. Oke, di sini kita fullkan saja untuk keterlambatannya. Oke, dan ini sudah berhasil ya guys ya. Buat kalian yang sedang mencoba, selamat mencoba. Semoga video kali ini bisa membantu kalian. Thank you for watching.